Meie õppefilm räägib rahvastepalli ajaloost, väljaku ülesehitusest, meeskonnast, eesmärgist, vajaminevatest oskustest, mängureeglitest ja võistlustest. Mängu eesmärgiks on tabada palliviskega vastasvõistkonna mängijaid selliselt, et nad ei ole suuteliselt palli kinni püüdma ning pihta saanud mängija lahkub väljakult kapteni alale. Ajalimiidi möödudes võidab mängu see võistkond, kellel on rohkem mängijaid väljakul alles. Rahvastepalliks vaja minevad oskused on eri suunas kiirendamine ja jooksmine, palli viskamine ja püüdmine ning palli eest põiklemine. Rahvastepall sai alguse Aafrikast. See oli hõimude vaheline mäng, mida mängiti kividega kuni surmani ning tiimikaaslased pidid 11 vastaste rünnaku eest kaitsma. Dr. James Carlyle nägi mängu pealt ning viis mängu Inglismaale ja õpetas seda oma õpilastele. Alates sellest hakkas mäng arenema ning levis ka üle kogu maailma. Rahvastepall on USAs ja Suurbritannias tuntud nimega dodgeball. Rahvastepalli väljak koosneb 2 poolest, mida lahutab keskjoon ning mõlemal poolel on kapteni ala, mis asub väljaku otsas ning on joontega eraldatud. Meeskonnas on 6 mängijat ja kapten. Lisaks on mõlemas tiimis veel varumängijad. Mäng algab vilega. Mängija mängust väljas siis, kui vastasmeeskonna visatud pall tabab teda. Kui mängija pärast pihta saamist puudutab palli, antakse see üle vastastiimile. Mängijat ei loeta tabatuks, kui ta püüab visatud palli kinni. Kui pall puudutab mängijat, kuid selle püüab enne maha kukkumist kinni pihta saanud mängija võistkonna kaaslane. Kui pall puudutab mängijat, kuid sama mängija püüab palli enne maha kukkumist kinni. Kui visatud pall enne mängija tabamist maad puudutab, kui mängija saab pihta enda võistkonna visatud palliga. Iga 3. vise peab olema ründevise. Ründeviskeks loetakse viset, mis on suunatud vastasvõistkonna tabamiseks. Mängu tahtliku venitamise korral teeb kohtunik algselt hoiatuse. Venitamise kordumisel antakse pall vastasele. Kapten läheb väljakule siis, kui ta seda vajalikuks peab ja teda asendab üks välja visatud mängijatest kuni mängu lõpuni. Keelatud on vastasmeeskonna sõimamine, ropendamine ja füüsiline vägivald. Kui mäng jääb 4-minutilise normaalaja lõpuks viiki, mängitakse lisaaeg esimese väljaviskamiseni. Lisaaega alustab palli valdaja. Väljaku mängijat võib varumängija vahetada geimi alguses või trauma korral. Kui palli visanud mängija tabab vastast, kui ta astub joonele või sellest üle, siis tabamus ei loe ja pall antakse üle vastasvõistkonnale. Palli võivad mängijad võtta ka oma väljakust väljaspool, kuid sel juhul ei tohi mängija jalalabad ületada maas või õhus olevat väljaku piirjoont. Palli võib visata ainult see mängija, kes püüab palli õhust või saab selle maast. Vastasel juhul antakse pall üle vastastiimile. Mängija, kes palli eest põiklemisel väljub kas või 1 jalaga oma väljaku piirjoontest, loetakse tabatuks või surnuks. Väljaku piiridest väljas olevat palli võivad kapten ja välja visatud mängijad visata tagasi enda võistkonnale, startides väljaku mõttelistelt otsajoone pikendustelt. Üle Eesti mängitakse rahvastepalli erinevate vanuseklassidega, mis näiteks kesklinna võistluste puhul ei ole alati samad. Üldiselt mängitakse rahvastepalli koolide vaheliselt kuni 5. klassini.